Awe 20 di òktober Sra. Jacinta Constancia i diferente otro organisashonnan a bishitá hóbennan na skol pa asina enkurashá nan pa planta mata i tambe pa esakinan sigui influenshá otronan pa nan tambe sigui planta mata. Heb je al naar de files gekeken, Jenny? Nee, ik was druk. Oh, oké. Okay. Goedemorgen. Goedemorgen. Ben je de baas van Raven... Raven... Het is Raven Paper Factory. Oh, oké. Okay. Heb je een afspraak of wil je er eentje maken? Nee, we willen alleen een gesprek uitvoeren. Maar jullie moeten wel snel praten. Ik heb alleen maar twee minuutjes. Ja, dankjewel. We hebben begrepen dat jullie veel bomen kapt. Ja, lekker hè? Hij komt niet met de milieudingen. Er zijn honderdduizenden bomen per jaar gekapt. Weten jullie, we zullen het denken, oké? Jenny, Awor, lek como aki palu, wak nos aire, tur dia polushon kita para pa nos kondishon. Danki pa e palunan, mas rikesa, awor tin mas forsa pa nos naturalesa. Na skol kap, no, na palu no tin pobresa. Danki pa e palunan ku bosan a pone riba Kòrsou, pa nos sinta chil abou. E dia of e siman internashonal. Laga nos bai bek un ratu pa splika mas o menos. Pa aña 2011 nos tin e dia internashonal di mondi. Anto den e kuadro ei nos a usa 17 pa 22 di òktober komo e siman di medio ambiente i naturalesa. Dor ku awe dia 20 ta dia di plantamentu, anto dia 22 ta dia di playanan, nos ta bai diferente skolnan na Kòrsou, anto simbolikamente nos ta planta. Nos a skohe e aña aki diferente skolnan ku hasi 50 aña, 80 aña, etcetera, etcetera. Anto Ansila hasi 50 aña di esistensia, anto nos a bini akinanan pa planta mata huntu ku boso. E intenshon ta pa krea e konsiensia pa asina nos tur huntu por keda informá, eduká i konsientá otro kon importante ta pa bos medio ambiente i naturalesa ta sano, salú i sigur. Tin diferente partinan na Kòrsou ku juist bo ta kita mata pa bo hasi konstrukshon di kasnan òf di negoshinan. Anto e intenshon ta pa kada un palu òf un mondi ku bo kita, bo planta sinku aserka bèk na otro fasilidatnan. Nos ta bezig tambe na diferente playanan ta drecha e fasilidatnan. Bosan por a mira ku na Boka Samí nos a hasi e apertura, na Westpunt tambe nos a hasi apertura di e fasilidatnan. Djadumingu awor nos ta ei na Piscadera i tambe na Caracas Bay. Asina nos ta duna e playanan tambe un kara nobo, pero pa pidi pueblo di Kòrsou i boso tambe ku ta hóben pa yuda kuida loke ta di nos. E motibu di e plantamente, plantamentu ta e parti simbóliko, pero mi kier a pidi kada un di boso ku ta hóben, ku ta hasi uso hopi aktivo di Blackberry esun ku tine òf esun ku por a e fasilidat di chat i mail pa purba komo hóbennan pa yuda splika otronan pa ban mantené nos pais limpi pero tambe yuda konservá nos naturalesa. Te mende e ta hopi importante. Anto e ta bai hopi mas leu. Bo tin ku wak hopi bia tipo di malesanan ku bo por haña bo kuné si bo no tin e oportunidat di hala rosea normal. Kiko ta tur e problemanan ku bo haña bo kuné si bo deshasí di tur loke ta naturalesa? Kiko ta tur e problemanan ku bo por haña bo kuné den bo supsuela? Te mende ta diferente. Kosnan tin mará na bo medio ambiente i naturalesa ku ta hopi importante pa bo konservá. Ta p'esei nos ministerio ta papia di salú, medio ambiente i naturalesa pasobra nan tin un relato mará na otro. Nos tin un grupo di hóben akinanan huntu ku nos di Kust Marina ku semper ta yuda. Nos tin señora Gladys van Daal ku tur hende konosé, nos a yam'é nos embahadora den e kuadro di medio ambiente. E ta presidente di e Milieuiraad. E ta purba pa tur aña, tur dia di nobo, konsientisá e poblashon riba áreanan bèrdè. E ta kere firmemente den esei. Tur bia ku mi tabata tei, m'a uni forsa kuné, pero e aña aki m'a primintié pa huntu kuné nos forma un grupo, pa asina e grupo yud'é ku e trabou. Anto nos a forma un grupo i nos a hasié den e proyekto di I Love Curaçao Clean, kaminda bo tin Selikor, bo tin X-Team, bo tin polis, diferente organisashon ta yuda pa e naturalesa wòrdu kuidá i asta pone sankshon kaminda si ta nesesario. Pero awe mi kier a pidi boso tambe pa uni forsa huntu ku nos na e grupo aki, pa e grupo ta mas grandi, kisas aki un dos, tres aña nos ta asina leu ku nos tur ta mira e importansia di e medio ambiente i naturalesa aki. Un bia mas danki señora Van Daal pa tur e trabounan ku bo ta hasi pa nos i mi ta kere na nomber di Gobièrnu di Kòrsou un bia mas nos ta apresiá e gesto ku bo ta hasi ku bo tim, anto mi ta pidi tur e hobennan presente un aplauso pa señora Van Daal. Anto i nos ta kere i mi tin sigur ku huntu ku boso kisas den futuro bo sa tin inovashonnan nobo ku por yuda nos pasobra nos por involukrá e proseso aki tambe huntu ku boso na skolnan pa boso yuda nos kuida nos medio ambiente i naturalesa pa nos konservá i asina tambe pa nos keda mantené un pais sano, salú i sigur. Danki. Di e forma aki Minister Sra. Jacinta Constancia ta demostra cu e tin nos medio ambiente y naturalesa na pecho y ta haciendo su maximo esfuerzo cu ayudo di abo y demas otro organisacionnan pa hunto nos crea e pais sano, salud y sigur cu nos tur ta desea. Y nos tin nos pregunta di siman. E pregunta di siman pa awe ta. Ki dia a hasi entrega ofisial di Playa Piskadó na Westpunt? Manda bo kontesta korekto via nos email adres na infogmn at gobierno punto an òf pasa personal na Klein Kwartier 33 antes LVV i pa mas informashon yama nos liña di informashon 9345. Esaki tabata tur kos pa e siman aki i nos ta spera ku informashon ku bo a risibí por yuda bo pa asina bo por forma bo propio opinion. Te otro siman ku Dios ke i nos tin un sita ku bo. Chau chau!